तो चलिए शुरू करते हैं। So hello guys, and welcome back again. Aji olop deri uthise. So video ekta banai ase moi. And aaj to basti ka thoda meeting hai, iske baad hi kaam karega. So khana kha liya abhi, bhat kha lise. And network napai na, so network pa jaga te jao. Guys, sai thakibi, video will continue. Network napai hole kali rati tu ete ghumaise moi. Moi la bisna eman dangerous na. Wow, very dangerous. So, ete ghumaise, hawa eman bhal ahe ete. As you can see, dikhi ase, hawa eman bhal ahe. Bahut garmi lag raha hai. Hat bi eman kala hoise, kali kam kura toh sunburn khai na. Etu moi laga uncle la ghor ase. Tahan niche te kam kuri ase. Uff. Chimti kamra toh dikha ase. Kila chimti kamra ase. Kali rati te etu upor te ulai na eman hala kura toh ghumibo para nai. Bhal para bi. Thanda toh actually chiria hala kura na. Aji toh rukhibo. Maribole sabo. Shikari nokore. Sabo ki hobo. Ki kobo? Eku kobole bi nai. Apni moi laga khali kobo mon thaka toh moi laga video sai ase koile toh morom pa moi laga channel bi subscribe kuri dibi. Aro video like nokurile bi subscribe bi kuri channel bi like bi kuri dibi. Aro manu nishina eman dangor like fans khan pa moi ke request kurise etu la bi nahoile moi laga kunba ekta duita brothers khan para bi koi thakisile like olop like camping youth khan like dur dur jaga la koi thakise. So moi laga video ekta ulaise like Emtsoko tate jabole ase fishing and camping nimite. So utu nimite video toh juldi ahibo etu bi. Hoile utu kam khotom howa piche etu la. So all the best guys. So keep watching, okay? Chimti kamarise koina dhamali kuri dikhisile, dikhi ase na guys? Phulai dia toh. Oh my God. Kila chimti kamarise. Aro moi la komor piche. Later. So guys, and etia toh ghor te AC dalise. Etu Germany, kote foreign country te napabo de. Imported la ase. Bahar jaga kote bi napabo etu toh. Imported la ase de. America bi, US bi, UK bi kote bi napabo. Etu specially na combination sob te. So window installation done, AC according to condition ase, air condition nai na, according to condition ase. So sob sap sapai olop clean kuri lobo. Ngona will continue guys. Till then, stay tuned guys. Kaisa bichar hai? Etu cricket mati te thaka la tu etu niche te jana, nodi te jana bisabo. Ya, gorom tu. Mosto ase na. Olop up te uthisile bi sas lole dukh pai. Mosto hoa bishi dukh pai. 2 hours later. So guys, cricket bisabo koina jaisile. Machang te jana rest kura gumai jaise. Man bota paise de. Gumai na uthisile bhuk laga toh. Dukan jabo. Jana Maggi anda lobo. Kharid liya. Jane cha banabo, khabo. Olop kam kuribo, aru gumai jabo. So guys, ये मैगी बना लिया। अभी रात का सब्जी बना रहे हैं। ड्राई फिश का चटनी बना रहे हैं। बहुत गर्मी है। So, buhi thakbi. Khabo, khai piche continue kuru moi. So, hello guys. Day 2 bi khotom hoise, rati hoise, kam eman kuribo para nai. And kali tu Sunday ase, so kali tu moi niche la jaga te jaina dikhai dibo. And gorom bi ase, mochor tu over nokobi. Ki koi dibo? Aji la din day 2 bi khotom hoi jaise and kam khan tu aste aste para kuri ase. So, para tak khotom kurna moi jile mon ase. Dimapur over miss kuri ase moi. Gorom pa napare, fan lage, thanda lage, thanda pani lage. So guys, etu la video tu moi etu para khotom kuri dibo. And thank you so much to all the family members, like, moi laga 300 kiman subscriber puchai dia nimite, and support kuri thakibi enika moi ke aro, like, notun notun videos khan aro moi ani di thakibo. Etu nimite, like, moi laga channel khan share kuribi, like, friends khan logote aro kunba, like, families khan ke bi share kuribi, aro moi laga video sa ase koile tu like kuribi. And koa nishina last time te bi moi koise na, kona moi yat bi nai hoise koile bi, moi laga 1K subscriber hoise koile tu, I'm giving only one person, ekta select kurina moi giveaway kuribole ase. So, sabi. And kun pabo etu tu moi kobo napare, kile koile lottery kuribole ase moi etu tu. And iman special nohobo, starting e ase moi bi, aro YouTube para puisa kamai etu la nohoi, moi tu starting te ase jabi, aro ki ki saman khan kiba khorcha kuri ase koile nijor laga pocket para kiba kuri ase. So, etu nimite help kuri apni bi moi ke grow kuri de na. Etu nimite. So, good night everyone and see you on my day 3 video, guys.